Mwaswera bwanji amalo anzanga kwina kulikonse kumene muli. Gift Chinyama lero pa 8. Lero tufuna tikambe nkhani yomwe yachitika ku State House. Nkhani yomwe yachitika ku State House tisangoyitenga ngati nkhani yomwe ili blame game. Awa nkumati achita ndi awa nkumati nati ife tapeza chonchi. No, we need to take this issue seriously. Chifukwa State House ni nyumba ya boma, si nyumba ya chipani. Andi ndi uchitsiru ndi kusaganizira like kalankhulidwe ka azisogolera ake nditha kunena kuti mwachisanzo kulankhula kwa Mai Jessica Bwira ndikumanena kuti nyumba ija anayimanga ndi kamuzu ndi yawo, kulankhula kwa uchitsiru. So nyumba imeneja ndi ya boma, nyumba imeneja si ya MCP, nyumba imeneja si ya DPP, nyumba imeneja sinakhalepo ya UDF, nyumba imeneja sinakhalepo ya PP, nyumba imeneja ndi ya boma, misonkho ya Malawi aino ake. So kulankhula komati zolowera anthu andale nkumafuna kunyazisana khaya zipani, kumafuna kupangana ma blame game, koma ma blame game anu asamakhale pa misonkho ya Malawi. Malawi ni munthu wochangamuka. Nyumba nkhati imene ijayo State House pakuyenera kunena kuti pamene ife tinaziwa kunena kuti dziko lathu lino muzikhala zisankho, kuzikhala kusinthana kwa nyumba imeneyi, kulowa mtsogoleri wina kapena kupita koso mtsogoleri wina, kutuluka mtsogoleri wina kapena kulowa mtsogoleri wina. Pamayenera kunena kuti pakhale handover yabwino, andi zimenezo ndikukhulupirira kunena kuti zilipo. Ndi sindikuziwa kunena kuti department imeneyi yomwe imapanga handover nyumba ya boma State House zimakhala bwanji pamene mtsogoleri wina akutuluka, wina ndikufuna kuzalowa. Pamakhala bwanji? Tikuyenera kuti Amalawi amve mayankho ngati amenewa. Chifukwa tikuziwa kuti nyumba imene imazungulidwa ndi asecurity, apolisi ngakhale asilikali, nanga jute imene yomwe ndithu ankagadira ndi kuchitika zinthuwa, ntchito ya asilikali amenewa inali chani? Ikuyeneranso ku nthambi yachitetezo itifotokozere mwa satani. Chifukwa kunena zoona si nkhani yomangokamba kumanena kuti MCP apanga zakuti, nawonso MCP nkumanena kuti ife tinasiya bwinobwino apanga zakuti ndi DPP. Nkhati ni nyumba yokuti wina amangotuluka from nowhere, winanso ndikungobwera kungolowa mopanda lamulo. Zimenezo Amalawi sangagwirizane nazo, andi sakuyenera kumva, andi tikuziwa kuti sizingakhale choncho chifukwa nyumba ija ndi yaboma, ili ndi security. Kukhale president olo kusakhale president kumene kuja kumakhala security. Nankha zinthu zimenezi zachitika bwanji? Amalawi akuyenera kutani kuti akuyenera kuzimva. Apa si nkhani yonena kuti MCP ndi yomwe yaphwanya zinthu kumeneko, kapena winanso kumandiyayi koma DPP ndi yomwe yaphwanya kumeneko. Nkhani ndi yonena kuti kodi president pamene akutuluka wina akulowa pali ndondomeko ziti ndi ziti zomwe zinakhazikisidwa. Chifukwa tikuziwa kuti nyumba imeneyi singakhale popanda dongosolo yonena kuti wina akulowa wina akutani kodi akutuluka. Ndiye tisiye zachibwana, tisiye zolankhula ma blame game pa misonkho ya ndani kodi ya Malawi. Tikuyenera tiziwe cheni chomwe chachitika ku State House, kuti mamita asowe, kuti ena ma screen atani kodi anthu akakatule nsalu makatani. Tikuyenera zimene zikuzitani kodi kuziziwa.
Amalawi akuyenera kuziziwa si nkhani yongo pakana chifukwa zinthu zomwe zimene zikuti zibwezeresedwe kumalo amenewo ndi misonkhoso ya ndani kodi ya Amalawi yomwe akuvutika nayo panopa. Ndiye tisiye zinthu zachibwana kumazilowesa zinthu za mchezero. We need to one pakhale investigation yokwanira kuti tiziwe kuti amene apalamula mulandu onyamula zinthu zimene zomwe ili misonkho ya Malawi ndi ndani. Nyumba imene yakulibe zinthu za Lazarus Chakwera, nyumba imene yakulibe zinthu za Peter Mutharika, nyumba imene yakumakhala zinthu za chani kodi za boma misonkho ya Malawi yomwe amagula zinthu kutiko kodi kumene kuti even ngakhale kuti akapinga olo kuchita chili chonse chimachitika pamene chako ni misonkho ya Malawi. Palibe munthu amapita ndi zake ku nyumba imeneyi. So tisiye zinthu zamasewera. Sono apaka pakhale kafukufuku okwanira kunali kodi kumene kuja kwaonongeka zinthu za ndalama zochuluka bwanji and aonongawo ndi ndani and pafunika ndalama zingati kuti zinthu zibwezeresedwe. Cholinga kuti anthu ena asapezerepo chani kodi asapezerepo chibwana kapena kusonkhaza kwa misonkho ya Amalawi. Amalawi aino ake ndi ovutika, tili mavuto ambirimbiri amene tikudikira kunena kuti zinthu zisolvedwe. Ndiye tisayambe mavuto ena amene ali zinthu zokuti ongochita kwayamba dala mwina negligence ya anthu ena ake ndi yomwe yapangisa kuti zinthu zozitani kodi zichitike. Tizikakhala titi chichirijiri misonkho yathu nkumapita kumakakonzesa nyumba yachani kodi ya boma. Chikhale ni nyumbayo kunali msogoleri ani msogoleri amakhala pakusonyeza kuti nyumbayo ili bwino. Zibwana zimenezi Amalawi akuyenera aziwe mwachuchuchu andi ndikulankhula pano mosabagila chipani cha MCP mosabagila chipani cha DPP koma tikungofuna kuti tiziwe kodi handover ya nyumba imeneyi imayenda bwanji andi anthu amene amayenera kubwerako mpoyambirira pamene boma lina kapena president ino watuluka amakhala ndani andi pamasatidwa njira ziti ndi ziti andi anthu amene amatuluka komalizira ku nyumba imeneyi amakhala ndani andi anthu amasatira njira ziti ndi ziti ndizomwe tikufuna kutani kuti kuziwa chifukwa ndikuzowa kuti sizingachitike zimenezi opanda dongosolo. Sungapezeke kuti umene kunalibe asecurity nzosatheka andi ndikukhulupirira sonera kuti nyumba imene singangosiyidwa yokha kuli anthu ena amayenera ndithu kusala umene kupakana anzawo apange nawo handover. Ena aso amapezeka kuti akupitirira solo ndi boma lina. Timaziziwa zimenezi tikuyenera kumva clear information pakhale audit ya independent and audit itiuze chokhacho chomwe chili nachitika kuti kumeneko zomanena kuti iye ayiko kunalibe gym iye ayiko kuti ife siti kuziwa china chilichonse chili ku State House akuziwa ndi anthu amene ndikhulupirira boma la DPP inakhalako imaziwa china chilichonse chomwe chinali kuti kumeneko. Boma la MCP loso lakhalako likuziwa china chilichonse chomwe chimapezeka ku State House. Zipani ziwirizi wina aliyense akuziwa ku State House chomwe chimapezekako. Tikuyenera kulandira information yabwino. Amalawi auzidwe pasakhale kuononga madala misonkho ya Amalawi kukonzesa zinthu kapena kuyenjezera zinthu kapena ena nkuchepesa zinthu pomwe zaonongekazo zinthu zochuluka zimenezo Amalawi sili kufuna kutani kodi sili kufuna kumva. Pakhale ndondomeko yokwanira kuti pachitike audit and amene apalamula mlanduwo apezeke aziwike kuti ndi ambali ziti. Nzomwe Amalawi tikuyenera kuti tiziwe. Titengeni zinthuzi osati ngati ma blame game just ungobwera pano mangocheza State House yaonongeka chachani zinthu zijazi. Tikuyenera timve chiyambi chonena kuti boma liyamba bwino kachitidwe kache ka zinthu ka transparency tiyambira zilizo kodi zachitika ku State House izo kuzipanga follow kuti zinachitika bwanji and anapanga ndani.